xim, tsis pub txeeg li. Khaws txhua lub. Khaws ib si. Tau ib taig nkaus. Tsw qab kawg, tsw tsw qab li. Peb cov tim no mas tsis tsw qab. Yog cov no tsw mov kib, cov no tseem nyab nkawd kib. Kuv sim muab ntim lawm lub no saib tau puas tsawg nab. Tau lub ko. Ntim saib puas laib tsib nab. Ua, yuav ces ib hnab no ces ib hnab 12 dos, ib hnab yog 12 kuv peb tas tus yawm. Tes no lub ib. Saib tau puas hnab no. No yog muab lug seb, muab lug seb, muab ntim seb tau puas tsawg hnab na. Peb mus yuav ces ib hnab no, ib hnab 20 dua, 12 dua, ib hnab no 20 dua. Tom tshav puam ib hnab 20 dua. Zoo siab ces muab luj mus luj los seb. Muab luj mus luj los seb tau pes tsawg hnab. Ces tau ib hnab. Ib hnab, muab nws luj seb laib pes tsawg lawm. Ob hnab, tau ob hnab, tau ob hnab kiag. Ob hnab, ib hnab, ib hnab ntawm no ces tau npaum no na. Qhov no ces noj ib pluag noj tsis tas li os, ib hnab yog npaum no. Ib hnab no ces ib hnab yeej npaum no. Mov nplej tshiab, no yog mov nplej tshiab Nplog teb tiag tiag. Mov nplej tshiab xeev khuam es puag tim Pham Kaub na, xeev khuam Pham Kaub os, cov mov nplej tshiab no tuaj puag tim tuaj lawm. Yog nej twg xav noj ces, yog nej yuav thiab no ces kuv mam hais kom kuv tus nyab xeeb ntxwv nkawd xa tuaj muag rau nej na, yog nej twg xav noj. Cov no ces nkawd xa tuaj, ob tug me nyuam xa tuaj pub rau wb ob tug phauj noj xwb no ces wb yuav tsis muag, wb yuav tsis muag es wb tsuas yog pub noj. Ces ntaus dhau. Hmoob ua Hmoob twb tsis ua puv puv. Hmoob tsis ua puv puv es khaws li ko. Hmoob twb tsis ua puv no, Hmoob ua ib haj. Hmoob ua, Hmoob muab luj ib lus ib lus. Ces tau no ces yog rau lus os, no yog rau phaus los, no yog rau phaus. Rau qhov plaub phaus ces tsib rau, rau phaus. Qhov no rau phaus. Rau phaus twb tau ntau no, rau phaus. Ib hnab no lawv tias yog ob phaus, ob lus ob phaus no na, ib hnab no. Saib saib puas muaj 10 lus. 10 phaus. 30 lus thiab. 35, 10 phaus. Saib puas muaj 10 phaus. Tuaj txog tim no ces peb luj phaus, peb tsis yog lus ces peb luj phaus ces saib puas muaj 10 phaus. Saib tej zaum tshaj. Cov txhuv no yog tsib lus thiab 40 pes tsawg os, 40 pes tsawg. No ces rau xya yim lawm, yim lus na. Qhov no yog yim lus os. Ntau tiag tiag. Ntau kawg, yim lus. Ua tshaj tej zaum yuav tshaj 10 phaus. Yuav tshaj 10 phaus. Koj twb yog ua yim lawm. Koj twb yog 10 phaus, twb yog yim phaus ho. Tau yog yim lus. Plaub, yog lus ces plaub lus. Plaub lus. Lus saib tsib lus, ib lub hnab no lawv tias yog tsib lus. Ob phaus no ne. Cov qhov tsib lus khawb na, yog tias tsib lus, 10 lus, 10 lus, 10 lus, 12 lus, 11 lus. Tau yog no yog 10 lus, 11 lus rau, koj yog ib qho koj ob phaus, ob phaus ces yog 11 lus, qhov ntawd yog yim. 19, 10 lus, 10, muab luj, muab luj cia seb cas. Lawv tej no tsis yog yus cov txheeb txheeb ze mas lawv tsis kam xa tuaj yus noj li os. Qhov no nkawd tus nyab thiab tus tub nkawd xa tuaj mas kim kawg li. Lawv xa tag nrho cov no xwb, kam yog 2,400,000 li qhov no xwb. Qhov no xwb lawv xa tag nrho li 2,400,000 li. Ces tab tom tag nrho 100 dollar. Ib, 10 lus thiab. Cov no ces tau 11, tau 11 phaus na, no tau 11 phaus. Tsib phaus, qhov no ib phaus. Rau qhov ib hnab no yog, ib hnab li no lawv hais tias yog ob phaus no. Ob phaus no ces qhov no tej zaum ib phaus kheeb lawm, ib phaus kheeb rau qhov Hmoob muag mas lawv ua txij qhov no, txij txoj kab no xwb, txij txoj kab no xwb ces ob phaus ces no ib phaus kheeb. Ces yog tag nrho ces yog 11 phaus na, 11 phaus ces yog 5 lus, 5 lus thiab 49 na, kuv tsis paub qhov seem tag yog li cas. Tsis paub. No xwb. Tau, rov qab muab ntim hnab cia na. Coj mus cia hauv tub yees. Wb pais yuav ib co hnab no los wb muab ntim tso tub yees yom. Muab ntim tso tub yees tsam ib pliag noj tsis tas. No muaj nplej tshiab tsis zoo noj. Teb chaws no nws txias txias na ces ib pliag nws tsis zoo noj. Ua, me nyuam li xa tuaj ntev tau nees nkaum hnub nkaus. Tuaj txog lauj, mov nplej tshiab mas noj ib zaug. Qab rog tiag tiag. Tsw tsw qab tsw hav lwg. Qab tiag tiag. Muab tsau ib qho ua noj mas. Muab tsau kiag li 30 nas this ces cub kiag noj xwb mas ces mus thau kiag ib tug qaib hauv coj los ua noj. Wb mus yuav hnab, wb mus taj laj yuav ob hnab. Mus ces mus, pais ua mov ces pais yuav xwb mas. Hnab ib mus ua mov, yuav los tso mam los muab ntim. Yog saib, tau mus no, 5 lus ces tau mus no lawm, yeej noj tsis tas. Noj ces Ok, cov no yog cov original txhuv Nplog teb ces kua dub nciab, kua purple tiag tiag. Kua purple no cov no, thiab cov ntab yog cov txhuv lawv muab kib ntab ntab tawm tuaj lawm. Ib pliag ua tau siav mam thaij nej saib os. Tsau li 10 nas this xwb nyaj tau. Tsis tau muaj 10 nas this a. Muab dej mam ywg. 10 nas this, 5 nas this. Mov nplej tshiab tiag tiag, cov no mas, cov mov nplej tshiab 2023 os. Dub dub, cov niag kua no mas dub dub heev, mov nplej tshiab no mas kua dub tiag tiag. Muab hliv kiag tom lub tsug mas. Tseem yuav ib qho kua na, tseem yuav ib qho kua ib pliag tau ywg thaum ib mov ib mov thiab phom na. Tseb qho kua ib pliag ywg thiab phom. Tos tom microwave. Mov a. Cov kua dub dub cia ib pliag muab ywg mov. Xej cia ces cov no ces rov qab ua mov, cov no ces ua mov tham mab das peb cov mov nplaum tim no ces muab xyaw xwb mas cov no cov dub dub es peb pheej mus yuav yuav los ua na mov cov no na. Mov dub dub es rov qab no na. Mov kib mov dub dub. Cub kiag hauv tsu no. Tau mov nplej tshiab noj thiab, muab cub kiag hauv tsu, twb tuaj lawm. Tuaj tiag lawm tsam no, mov nplej tshiab siav tiag tiag lawm. Ua yog, maj maj noj ces tsis nco qab thaij nej saib tom kuv phau. Npau no, cov no mas tseem mov nplej dub, nej saib kuv niag tsu, dub tas. Lub tsu no npws tas li, dub tag nplaj tas li. Dub tas li os. Mov nplej tshiab, qab qab tag. Mam noj phwj rau nej lawm. Mam noj phwj rau nej os. Tsis tau mus tua qaib los noj, tsis muaj nyiaj yuav qaib los tua qaib noj ces xa koj pob tawb dub tas. Dub tas kawg kav liam los pab tsis tau li. Cov tub cov nyab, yog nej pom kuv qhov YouTube no ces phauj noj lawm na. Phauj noj tseem tsis tau muaj nqaj qaib ces phauj noj nej cov mov nplej tshiab lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej peb tug tub peb tug nyab na. Es thov kom nej ua tau ntau ntau es hnub phauj los no ces thiaj tau los noj. No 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 ces wb noj ntxuag nqaij, wb tsis tau muaj nqaij mov nqaij qaib ces wb noj ntxuag qaub thiab noj ntxuag no, ntxuag nyuv ntxwm Mis Kas, ntxuag qaub thiab nrog ntses. Qab kawg. Noj ho pom qab, noj nyab lawv tej zaub mov thiab pom qab. Qab kawg. Noj ntxuag qaub mas qab tiag, mov nplaum ntxuag qaub. Wb muaj ob tais mov nplaum, tais no tais mov nplaum tag kuv ua hauv tsu fais fab. Qab kawg li os. Qab kawg yog. Mam sib ntsib os, bye bye nej os. Bye bye nej.